Etu moikhan jabole la gari. The brother, the sister. Hi koi dibi na, hi. Etu ase moikhan jabole ase. Aru yate ase asol main duita. Etu duita ase, tahan logote jabole ase. Family ase de, maiki mota ase, aro chokra bacha. Ekdam sadi khan nishina berai ase tahan. Eneka nishina ami khan enjoy jabole ase de. YouTube khuli na ase naki? Nai to. Alag gorom aji to. Etu para bi bishi gorom jaga te jai ase ami khan. Tizit te jai ase. Etu para bi bishi gorom jaga te jai ase. Alag gorom hoi ase Mon town te. Yate rasta te Noki sab, Sri Noki laga memorandum likha jaga te, etu jaga te pahunchi na ase. Bishi bhal ase etu, Mon Village ja, etu junction te ase, main road te. Nasa khan aha jua time te sabi, bishi bhal jaga te junction te banai kena ase. Ami khan bi ekbar sai sabi de etu. Enika ase. Tai la statue. Exact tai nishina he banai kena ase. Sunlight bishi howa para eman exact toh nadikhi hoile bi, tai kenika ase etu nishina he banai kena ase. Bishi manu yate ahina photo khiche enika nishina rasta osor howa para. Aru bishi bhal jaga te banai kena ase. Late Sri Noki Wangnao, Honorable MLA and Advisor Social Welfare, Government of Nagaland. Bishi unja jaga, bishi lamba te banai kena ase. Enika nishina ase. Bishi unja jaga ase. Bishi bhal jaga te banai kena ase. Highway duita ase. Highway yate para jabo. Yate para Dimapur, Kohima, Sonari, Sibsagar, sob jaga te yate para jabo. Etu Mon pra aha khan ase etu. Ephale Mon pra ephale pra ahibo. Enika ase. Medical college yate banabole ase. Bana shuru kuri ase. Etu medical college banabole la jaga. Bishi bhal jaga ase de. Etu khan medical college banabole khan labour khan laga camp. Etu jaga te tel depot bi osor te ase. Bishi bhal jaga te ase etu khan. Etu ami khan aha rasta te tel depot bi tate pabo etu. Tuimai bazar pahunchi na ase ami khan. Tizit ja aji ro. Ami khan olop kam thaka para Tizit ja ase. Hoile bi alak gorom howa para video khan te bi eman clear na thakibo pare de. Aji toh mamuli gorom nohoi. Etu bacha duita ahisile, etu duita bi gorom para napari kena thaka nishina. Olop gorom ase aji toh. Bazar te enika khan pai, bhal bhal cheez. Aha jawa khan. Aman etia pahunchise de. Rasta olop biya howa para 1 ghanta adha nishina loise Mon para na. To yate pahunchi na ase. Etu jaga te ahai ase aman. Bishi sundur, bishi bhal jaga te pahunchi na ase de. Olop kam thaka para moikhan yate aha ase. Ekta sister la ghor toh etu ase. Etu jaga te aha lagai ase. Gorom howa para toh video te eman clear nathakibo pare. Aji bishi alak gorom ekta thakise. Tok bi bishi paise. Etu bacha khan aha bi bishi tok pai na etiya jinda hoa ase. Hello family members, koa nishina berai kena yate pahunchi kena ase. Last video yate ending kuri dia ase. Hoile bi video te olop sound toh alak ekta enika nishina thakise, etu moi bi janibo napare. Etu ki ase jana khan para ekbar comment te bi koi sabi na morom para. Ami najana para ki hoise, gari la awaz nai koisile, etu bi nohoi kena sound toh alak ekta olai kena paise. Etu ki la sound ase moi bi check kuri saisile najane. Gorom laga sound naki koina bhabna kuri thaka hoile bi gorom laga sound bi nohoi, gari laga sound bi nohoi, enika nishina ekta paise na, moi najana para ase ki jane. Aji video tu yate end kuri di ase de. Bye bye.